sumasaya ang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo. Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo. Sabihin mo, Energy. Merry Christmas! Merry Christmas! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 6:14 in the morning. From the rivers of Bataan to the hills of Libacao, across the plains of Banga up to New Washington, from Altavas to Kalibo and Matalag to Balete, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Macuto, from Nabas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Macuto, from Nabas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. From the farmland of Numancia to the fields of Macuto, from Nabas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. Prangkahan. Prangkahan. Sa Energy. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Alas 6:17, banwa. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 bunga ng bayan. Kasimanwang Joefel, Joefel, Joefel. Aksyon at Banwa't Kalibo, kabug-usan probinsya ta karon. Bangon na, bugtaw na, may klase, may opisina, balik normal na. Masilak nga agahon iya sa kabiserang banwa. Ag mao man siguro sa iba nga mga kabanwahanan iya sa probinsya ta karon, ngani amat-amat eon pahaom eon inog pamahaw. Tapos eon rong bukon eamag long weekend, very long weekend. Prangkahan. Prangkahan. Good morning. Baw, hasta makaron may habinlan sa gihapon. Kung sa mga manginginom may hangover. Rong proud moment sa natabo or sa kakatapos eamang nga District 1 and 2 Kalibo Athletic Meet for Unit 5. And I'd like to congratulate muna rong SGC Mighty Angels, rong Saint Gabriel College Mighty Angels, rong volleyball team girls it SGC, Saint Gabriel Pre-Elementary and Elementary Department, for winning, for being the champion, and will represent sa provincial meet. Iga-represent rong Kalibo sa pagaabuton nga provincial meet. Congratulations! Grabe rong cheering squad, mga parents ag mga teachers. And congratulations as well sa New Buswang for being the second runner-up and the Linabuan Norte for being the first runner-up. Congratulations sa mga coaches, sa mga trainers, sa mga teachers. Matsa indi kapati rong mga ibang spectators nga makatut-a maghampang rong mga elementary level. Even I myself, grabe ro aton nga bagatyagon man. O nga makita ta ra aton nga panganay nga nagagupad-gupad sa ere ag nagahanot, gapahupok it bola. Prangkahan. Ay, grabe, nakaka-proud. Makita mo rong mga teachers nga mga nagatangis sa kalipay, rong mga parents, ag rong mga players. Ani, congratulations and thank you kay Coach Arnie, kay Principal Nerissa Lacsina, sa tanan nga mga teachers, kay Teacher Diane, Teacher Jen, Teacher Cindy, ag sa tanan nga teaching and non-teaching staff it SGC Elementary, Pre-Elementary. And siyempre sa mga parents it mga student nga wa gid nagpabaya. Ari gid nakasubo ta ngani naton ro iba nga mga teams, no, sa mga public school nga nagakasubo, no, nga baw mana hay wa gid at suporta sa anda nga mga players, no, anong oras eon, hay wa pa't pagkaon. Baw, ro iba lang ngani, gindawatan lang namo't makaon. Ay ki, makon dapat ginpahauman gid aron. Una naton nakita ro mga indi dapat maagyan it mga atleta ngara, nga dapat ginatatap sanda it mayad. Ay grabeng gaoy ro andang ginaagyan karon. Tapos, Wa ka man lang to biskan Pocari Sweat o bisan Gatorade o tubi lang man nga bastante. Nagkanya-kanya pa ro mga players ro andang mga ginikanan, wa gid at support. Uoy man makon sanda ra. Pero natapos eon, na-survive nyo, congratulations. Makaron gid lang ron sa sunod, hay pahauman eon it mayad. Maging eye-opener na po. Kay Sir Randall Anselmo Legaspi, rong College President it SGC. Thank you man sa imo nga support. Ugaling, uwa naman kuno nakita rong winning moment, eh. Idto't imaw sa first game nga losing moment ro ana nga na-witness. Aksyonahan sa Energy Prangkahan. Again, congratulations, and I'm so proud of you. Rong Parent and Teachers Association, the PTA. Ay, grabe man rong kalipay sa mga na-achieve it daya nga mga estudyante naton. Iya kita sa banwa't Kalibo. Pag-abot pa eang naton iya sa broadcast center, may mga mensahe eot-a kita nga mga nabaton. Kas, ano man na kamatuod nga rong term extension it mga barangay and SK officials hay uwa kuno mana maaprubahi it Korte Suprema? Ano makon ra, ginapangutana mo o gina-inform mo ako? Prangkahan. Prangkahan. Ay, gapangutana mana ako, Kas. Ay, manami ta mana ku una namon kinyo mabatian, agud reliable gid mana. O kung siin mo man nabuoe ron duyon nga information, you got it right. Prangkahan. Prangkahan. Ay, di ba ngani, maabo nga mga version karon, may sa Konseho, may sa Senado, extension into 4 years, may ina ngani nga into 6 years. Pati rong election supposedly happening this December, ay gin-move man into next year sa month it November. No, I think first Monday it November 2026. So, suno sa Korte Suprema banwa, binasura rong petisyon sa term extension karon daya kara nga mga barangay and SK officials. Pero hueat-hueaton ta ron ay mahaba-habang usapin pa yan. Ha, may mga mag-aapela pa siguro o basi may magguwa pa nga bagong House bill o Senate bill. Gadamo eang ro mga bill-bill. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. Ay may mga nag-question eon sa legalidad sa pag-extend it termino. Ani duyon rong pagdesisyon it Korte Suprema nga ibasura anay rong term extension, mga kasimanwa. Ano rong masangag-sangag makaron iya sa kabiserang banwa't Kalibo? But of course, rong ongoing construction it Kalibo Public Market ay padayon pa nga ginainistoryahan. Padayon pa nga ginaplasta rong mga nakita nga mga kapalpakan. Ag padayon man rong pag-ayos it kontraktor sa mga napan-uhan nga mga indi makumporme sa resulta trabaho ro aton kara nga mga Sangguniang Bayan iya sa banwa't Kalibo. Kahapon naton nasayuran with SB Raymar Ribaldo nga ro unang napabalita nga kuno out na si Engineer Rhea Cassandra de Vera, ag ginbayluhan kay Engineer Mendoza bilang site engineer una sa may ongoing construction nga Kalibo Public Market. Pero saea, ha? Prangkahan. Prangkahan. Sa Energy. Engineer De Vera is not out. Una man sa gihapon ay klaro man sa panaysayon ni SB Ribaldo kahapon during their site visit, namataan, nakit-an sa site si Engineer De Vera ay basi manang kinahanglan gid ro ana nga serbisyo una. Hay sa pag-umpisa man na karon, hay una eon imaw. No, basi man na kinahanglan pa gid ro ana nga expertise sa padayon nga pag-obra it rondaya nga public market. O basi makon gin-islan niya rong overall supervision in charge is Engineer Mendoza. Ag una man gihapon si Engineer Rhea Cassandra De Vera. Ay daw okay eon man sanda it mga workers. Ay may natabo eon man nga mediation last month sa gin-file ang complaint sa DOLE it rondaya kara nga mga construction workers. Makon naistoryahan man siguro ag tayuyon eang rong pagtrabaho. Ay rong mga Kalibonhon, rong handom matapos eon duyon, kapin gid ro aton nga mga vendors agud makaplastar man sanda't mayad-ayad. Ay sobra sang dag-on eon rong tiis-tiis nanda rina sa may temporary public market sa may San Lorenzo Ruiz Drive. Hara rong ginaputak-tema karon it komento. Negatibo, ag may positibo man. Pero kung ibalanse ta, ag sa aton nga pag-uistorya sa libot-libot, ay makon hamat gaban negatibo gid ra inyo kara nga mga opinyon. Prangkahan. Prangkahan. Ag wa man makon kita it buot o personal nga akig. Ay sa pag-analisa eang baga. Ay kapareho sa ginhambae ni SB Raymar kahapon, nga although imaw nag-agi nga mayor it Kalibo, ag si Engineer Emerson nag-agi man nga mayor it Kalibo, pero uwa ginaistorya hi si former Mayor William Lachica ay wa eon mat abi imaw sa pwesto. So, ro naging mayor it banwang Kalibo nga sa pwesto pa makaron ay si Engineer Emerson Lachica nga SB member makaron and Raymar Ribaldo nga SB member man makaron. Siin makon nag-ugat rong ginatawag nga comparison? No, hamat may mga nagaguwa nga statement nga ham-an it kato kamo mana. Uwa ninyo pag-obraha rong mga makaruyon nga bagay, ag makaron ay hala ro inyo nga pag-inosisa. Iplastar ta rot mayad, banwa, ha? Good morning anay kay Kasimanwang Lani Hatanaka. Roderick Reynon, mayad-ayad nga agahon kay Paring Edwin Managbanag, Marie Chris Bolus, hello sa mga taga Bakhaw Norte, Lani Hatanaka, thank you so much, Sonia De Tomas, Ninong Vince Emahe, Pitek sa La Union, nagakapi-kapi kuno ambang nagapamati, no? And Paring Tol Edwin Managbanag, Ninang Maria Lenny, also to Jay Luan Ileria, congratulations, SGC Mighty Angels Champion Unit Meet, Road to Provincial Meet, and una gihapon ro atong support. Congratulations. O, ara anay ro pila ka mga reminders sa aton nga pagpanumbalik. Taw-an ta't klaro, hamad may mga nagaguguwa man karon ang ginatawag nga comparison sa mga naging alkalde ag sa pagpadaeagan it banwa sa makaron nga administrasyon. Alas 6:35, standby. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and valuable coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food. Ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Try ko po 'tong rice coffee kasi yung una po, yung asawa ko munang pina-try kong ipainumin. Tapos nung ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito, ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpa-palpitate. Ito po, sanay na po kaming nagko-coffee ng rice coffee. Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, ganyan. Tama. Well, maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dako gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi-mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nang galing ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintestingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-ordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-ordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pahisayod sa tanan nga mga negosyante ag pumueuyo it banwang Kalibo. Ro tesorero munisipal it banwang Kalibo, Rey C. Villaruel, hay sa uman nagapahisayod sa tanan nga mga negosyante nga ro ika-4 nga quarter it pagbinagayran it business tax hay sa rayang paeabuton nga petsa 20 it Oktubre 2025. Ginapahisayod man sa atong mga pumueuyo nga ro Real Property Tax Division hay padayon nga nagabaton it advance payment sa buhis it eugta, building ag makinarya. Sa gihapon, may ginatao nga 20% nga diskwento kon gabayad it advance para sa dag-on 2026. Ro deadline kara sa pagbayad hay sa petsa 29 it Disyembre 2025. Para sa mayad nga balita agud maagom ro tax amnesty suno sa RA 12001 o RPVARA Law, bayaran ro inyong amilyar, buhis sa eugta o real property tax nga uwa it penalidad ag interes. Daya hay para sa mga nagtaliwan nga mga dinag-on, halin ku second quarter it Hunyo 2024. Duyon hay epektibo hasta sa Hulyo 8, 2026. Eakip man kara ro mga delinkwente nga mga negosyante ag tag-ana it mga propiedad hay ginapangabay nga bayaran do andang buhis sa nakatagana nga deadline para malikawan ro dugang nga penalidad ag interes. Ginapangabay nga daehon ro pinakaulihing resibo nga ginbayaran. Para sa dugang nga detalye, magtawag eang sa numero 268-9584 para sa business tax nga pagbinaeayran, ag sa numero 268-1706 para sa buwis it eugta, building ag makinarya. Bukas ro amon nga opisina halin it Lunes hasta it Biyernes, alas 8 it agahon hasta't alas 5 it hapon. Abo gid nga saeamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong banwang Kalibo. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, it is now 6:44 in the morning. Prangkahan. Prangkahan. Sa Energy. O, balik kita sa aton nga pagpanerbisyo publiko, mga kasimanwa. Wa gid makon it iba ang magatao it ana karang petisyon questioning rong validity it rong daya karang Republic Act number 12232. Wa't iba kundi si Attorney Macalintal. No, hay imaw ra pirmi rong naga-question. Hay kung wa kita magakasaea, ma-consider imaw ra nga sangka election lawyer. No, may specialty gid imaw. Hay para klaro, mga kasimanwa, hay ro ana karang pag-question sa Republic Act number 12232. Rong daya karang akta, rong layi sa pag-postpone it election daya nga December, nga gintagana eon sa November, first Monday it November 2026, ag ro term of office it bag-o nga magapungko nga mga barangay and SK officials hay magiging ap-at nga dag-on. So, gin-question don ni Attorney Macalintal ag duyon rong ginbasura it Korte Suprema. Ngani November na next year kung ano man do mga legalities karon nga gin-cite it Korte Suprema. O, some other time, iplastar naton kinyo hay may mga nakalinya pa kita makaron nga mga unang taw-an ta't pagtagumpangod. To make the story short, the barangay and SK election will be held on first Monday of November 2026. Ag rong mga paearon will enjoy rong ap-at nga dag-ong termino bago rong uman nga pilian. Ro aton kaina nga gin-mention, mga kasimanwa, nga ham-an ag ha-mention ngani ron ni SB Rayma Ribaldo kahapon, no, sa aton nga interview man kana. Ana nga pagklaro sa mga nagaguwa ngara nga mga statement, although nagiging active imaw sa pag-usisa gid it mayad sa rondaya nga Kalibo Public Market. Ag kaman naman si Engineer Emerson Lachica, SB member man it banwang Kalibo nga dating naging alkalde bilang Committee Chair on Infrastructure. Ay may mga pagdirektang atake kanda nga hambae ngani ham-an it kamo kato wa nyo obraha. No, hay klaro man sa statement ni SB Raymar nga iba kato ag iba't amakara. Rong usapin amakaron hay ron duyon nga ongoing public market ag wa man it usaping duyon sa term ni SB Raymar Ribaldo. Although sa term ni Engineer Emerson Lachica, hay may una nga usaping public market man kato. Ag tama man niya ro hambae ni SB Ribaldo nga alangan man nga wa sanda ta obrahon, piyungon lang rong mata, nga una sanda aktibo makaron nga representante't banwa para magtrabaho ag mapasiguro sa publiko nga tanan nga proyekto it gobyerno lokal nga ginapunduhan it kwarta tawo hay masiguro ag mangin maayos gid. Ay dikaraya abi sa statement ngara nabuhi rong usaping plano ni Engineer Emerson Lachica nga public market kato sa ana nga termino. Matsa makon buhusan it asin rong nina. Pero kung naghilom eon man, biskan alcohol pa rong ibuhos karon, wa gid hapdi. Prangkahan. Prangkahan. Pero pila sa mga mainayamon naton nga mga kasimanwa iya sa Kalibo, matsa na-assess naton nga balido man makon do anda kara nga mga ginatauman nga pag-analisa sa sitwasyon. Balikan ta't makadali ay siguradong matandaan nyo man, no, nga may plano eon kato si dating Mayor Emerson Lachica nga mapaayos ron duyong public market. Grabe ta ngani kato sa ana nga termino rong mga inagyan it Kalibo. No, rong mga bagyo, rong pagkasamad man it market nga nasunog. May nagahambae ngani kato nga malas man mana rong pinungkuan nga administrasyon ni Emerson. Grabe man mana nga inagyan, but in fairness, naka-recover man rong banwa't Kalibo. Ay ro usapin kato nga public market, approve eon rong pondo, ay hara na nag-reminisce si Engineer Emerson Lachica. Nga daw rong gubot hambaeon baga hay kung uwa't nag-upang kato, ay kundi tapos eon, may maayos eon nga public market nga ginaplastaran makaron ro aton nga mga vendors. Ugaling mana, hay abo kato nga nagbaeabag rong Sangguniang Bayan man mismo't Kalibo, ag rong Sangguniang Panlalawigan it probinsya't Aklan. Gin-question kato rong kamahae kuno nga value it eugta nga iga-purchase it LGU Kalibo. Dikaron sa may prente it Asia Pacific Medical Center, no, ay masyadong mahae mana. Hay gin-athag ngani ni SB Emerson makaron nga haron mana, anong mahae ro inyo nga Hambae kato nga haron man mana rong value it eugta. Ag haron man mana rong value sa pagbakae it rondaya kara nga bag-o nga ospital eon una nga nahamtang sa prente it eugta ngaron. Hay kundi ta mana kung natapos eot-a kato, wa ta nagbaeabag ro mga konsehales it Kalibo ag Sangguniang Panlalawigan it Aklan. Ro ginatutukan eot-a mana kunta makaron o sa ana pa eang kato nga administrasyon, ro gintutukan eot-a nana rong pag-ayos it modernong Kalibo Shopping Center. O hay ano rong sitwasyon makaron? O haron man mana, ginaayos mana, ginaobra mana. Ag siin kaeon man mana makaron, Engineer Emerson? Prangkahan. Prangkahan. Ay ro ginahambae mo mana ngara nga mga nag-upang, nagbaeabag sa imo nga plano kato nga miyembro it Konseho it Kalibo ag Sangguniang Panlalawigan it Probinsya it Aklan, ay rong hawla man mana nga ginumpatan mo eon makaron? Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! Ay, makaron gid mat abi rong politika. Ibutang sa siguro, lunukin ang pride. Prangkahan! Prangkahan! Ma-achieve lang ang handom mo sa buhay. Aksyon sa Energy! Ngani kung may paninindigan ka, hay malisod ma-achieve ro imo nga goal in life when it comes to usaping politika. Aksyon sa Energy! Ngani ro iba karon, gina-dissolve na lang rong ginatawag nga paninindigan. Ag ro anda lat ana karon nga ginasunod ang pag-intindi sa sitwasyon. If you cannot beat them, join them. Aksyon! Prangkahan! Alas 6:56, mga kasimanwa. Naka-standby si kasimanwang Vanessa Paderes sa iyo rong tanay ro ana nga mga report sa paglibot-libot iya sa banwang Kalibo ag sa pila pa ka mga kabanwahanan iya sa probinsya it Aklan. Prangkahan Live Report. Kasimanwang Vanessa, with your report, i-energy mo na. Kas Joefel, gasgas ag sakit sa ana karon nga panggawason ro naangkon it rondaya kara nga babayi nga driver it motorsiklo matapos ngani sanda ra nga magsunggaban dikara sa may bahin it F. Quimpo Street ag Acevedo Street, corner Acevedo Street, kasimanwang Joefel. No, makaron eamang don nga agahon natabo rondaya kara nga aksidente. Kag sa siin ngani ro ginakaibulbaran it rondaya kara nga aksidente, Kas Joefel, hay rondaya kara nga saeakyan ag motorsiklo. Parehas nga mga babayi kara ro driver it nasambitan karon nga behikulo, Kas Joefel. Kung sa siin ngani, no, sa aton kara nga impormasyon nga nabuo man maghalin sa mga nakakita it rondaya kara nga aksidente sa lugar nga rondaya kara nga saeakyan hay halin ngani or gaagi mo dikara sa may kahabaon ra it Acevedo Street, samtang rondaya kara nga motorsiklo nga sunggaban nana hay nagaagi man sa kahabaon karon it F. Quimpo Street, Kas Joefel. Kat wa ta ngani kara, no, nakapreno ta eagi rondaya kara nga saeakyan, nag-ana ta ngani karon nga sunggaban rondaya kara nga motorsiklo, ag ngani gasgas ta sa ana karon nga siki, ag gapaeanakit ngani ro eawas it rondaya kara nga babayi man nga motorsiklo, Kas Joefel. Samtang agi man ngani karon nga nagresponde sa lugar aton karon nga MDRRMO Kalibo, ag ina man presente makaron karon sa lugar do aton kara nga mga kapulisan, Kas Joefel. Ag sa aton pa gid kara nga impormasyon, no, wa tani kara it lisensya rondaya kara nga hasunggaban o rondaya kara nga motorsiklo, driver kara it rondaya kara nga motorsiklo, samtang may lisensya ta ngani karon rondaya kara nga driver man it saeakyan, Kas Joefel. Samtang sa aton man kara nga dugang pa gid kara nga balita, update naton hanungod sa aton kara nga gin-report kahapon, Kas Joefel, no, nga rondaya kara nga senior citizen kara, Kas Joefel, nga nadakpan or gin-aresto ngani karon it aton karon nga mga kapulisan bangod ngani sa raya kara nga illegal nga pataya. Ag makaron ngani, no, sa aton kara nga nabuoe nga impormasyon, update maghalin sa aton kara nga Kalibo MPS nga nakaguwa eot or nakapiyansa eot rondaya kara nga, nakapiyansa eot rondaya kara nga senior citizen, Kas Joefel, it 10,000 karon, ag kahapon ngani nakaguwa eot imaw ra sa aton kara nga lock-up cell it Kalibo MPS, Kas Joefel. Kita mo, kasimanwang Vanessa, no, gakalisod. That's why naga-engage, no, sa illegal number games, no, para may pambakae it anang maintenance. Maintenance. Di ba? Ay nadakpan, o nakapiyansa 10,000. Usually 20,000 rong piyansa karon eh, pero may pwede ka man magdangop, no, kung tawag kara o, kung mga pobre ka, no, nga indi mo ma-afford dato nga amount, hay may pwedeng i-lessen, no, rong amount it bail, no? So, napanaog sa 10,000 and na-afford nga bayaran, no, para makagwa, no? So, siin nagahalin don rong duyon? Kasi it has been a practice, kasimanwang Vanessa, rong mga nadadakpan, a day or two, makagwa eon, ag may naga-post it bail. No? Hay klaro man don, ag sayod man it aton mga kapulisan don kung sin-o naga-bail kanda, ro anda nga mga protector, ro anda nga mga ginatawag nga kabo, no? Ag mao man gihapon, bantayi, after a month, no, or a couple of months, una man don, may madakpan eoman, no, may magpiyansa eoman kanda, so on and so forth. Duyon na lang bilang pirmi, no? Well, anyways, hay challenge dun sa atong mga kapulisan, no, kung ano gid rong himuon agud totally ma-eliminate rong duyon nga mga illegal number games. Go ahead. Ag samtang sa aton kara nga pagasikyar, no, sa aton kara nga lock-up cell na sa aton kara nga Kalibo MPS, Kas Joefel, dato man ngani karon nga naaresto ngato nga daywang ka babayi hay nakaguwa gid man, no, sa aton kara nga lock-up cell. Samtang ro pila ka mga nabilin lang igto hay kat mga inugrimit lang sa aton kara nga BJMP, Kas Joefel. Ro ka mga bayi hay dato man sa bukis man, no? Ag nakaguwa gid man. Okay. Same pattern. Go ahead. So, raya dato mga maihatod nga balitaan maghalin sa aton kara nga area of responsibility sakay it patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko with Kasimanwang Jenelyn Gano. Ako man si Kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan Live Report. Saeamat gid, Kasimanwang Vanessa Paderes, sa imo karang ginaplastar nga mga report. Gasgas eot ngani makon sa pagamatin-an rong mga nadakpan ngara sa bukis sa ginatawag. Ay, balitaon mo ron makara, hin-aga or the following day, guwa eon ron ay may naga-bail man kanda karon. Duyon gid man don i-bail agud indi eon makanta it wa pa sa tono. Alas 7:02 kahapon, no, nagapangayo gid anay kita it pasaylo or pasensya gid anay kay Engineer Alexis Apolonio, our provincial agriculturist. Yesterday, na-schedule naton imaw, pero napahaba ro amon nga istorya ni SB Ray Maribaldo, ngani makon, Engineer, hay tomorrow na lang and we will get update, no, sa naging turnout it rondaya nga proyekto it gobyerno from national government down to our provincial government, no, rong 20 pesos nga bugas nga ginapangako it aton kara nga Presidente Bongbong Marcos. Ag kahapon, grabe ta kuno rong tawo, no, una sa aton nga provincial capitol, no, sa mga nagbakae, nag-avail it rondaya kara nga 20 peso nga kilo it bugas. Iya sa linya ro aton nga Provincial Agriculturist, Engineer Alexis Apolonio. Engineer Alexis, good morning. Good morning, Sir Joefel. Good morning sa tanan nga gapamati sa Energy FM. At siya, indi ako sanay mag-sir kita. Okay lang. But in a professional world, hay duyon gid ra aton nga i-abide, no? Pero in personal life, hay iba man ta kita. Well, anyway, yes, thank you so much sa time ngara. And again, hambal ko ngani, sorry gid kahapon hay naubusan kita't oras, ag wa nakon ikaw naabot, no? Ag I know, sobrang busy karon kato, ngani wa ta eon pag-istorbo, ha. So, makara, Engineer Alexis, although it is, no, a mahambae naton nga manami, no, nga proyekto it aton karang national government, pero may iba gid gihapon nga may mga reaksyon gihapon nga, like, kunta mana hay madaea man iya sa among banwa, kunta mana hay bukon iya una sa Capitol, hay umpisa pa ngani makunda, kalma, no? Pero ro akon anay gusto nga masayuran, kamusta rong turnout kahapon? Maabo ro naka-avail, naubos o uwa? Yes, good morning. Oh, again, no, thank you sa pag-invite nga mataw-an ako it time nga ma-explain ro programa kahapon. Oo. Oo. Yes, kahapon naging successful atong activity. I think as far as natapos kami, nag-close ro gate at 5 PM. So, based sa amon nga mga initial records, naabot hinga naton ro mga 3,000 beneficiaries nga nagbakae it 10 kilos nga bugas. Tanan gid sanda, Engineer Alexis, tag 10 kilos gid ra andang gin-avail? Yes, 10 kilos gid. Basta among gin-require kahapon hay may corresponding ID. Kumbaga, at least ma-determine namon nga may specific name for every 10 kilos. Yun. Kasi ro dara atong guidelines with the end goal nga para abo ro mataw-an. Although may abo atong stock hay mabudlay abi matuod kung basi naton, no? Magkumpra ro iba. Yeah, naintindihan naton, Engineer Alexis, nga basi kung wa ka't i-provide nga ID, hay magbinalik-balik ka unit, og sangka truck ko try mabakag, mabaligya ka dayon tig 48 kilos na baraka. Duyon dong purpose karon, ngani naintindihan niyo, mga kasimanwa, sa mga pagamati makaron nga nagahambal pa, ham-an man at kinahanglan pa ta't ID. So, dahil yung pagklaro, ha? So, klaro eon don. Erase, erase eon ro inyo nga mga negative thoughts about that. Duyon dong purpose. Okay, go ahead po. Yes, so again, ro among gin-target for the launching, just for the launching, hay 1,000 bags. So, kung nakaubos kami kahapon it mga, I think mga, kasi 1,000 bags, approximately 5,000 beneficiaries. But kahapon, nakatapos kami 3,000 plus, mga sobra, 3,500 siguro. Now, akong ginhambal kahapon ngani hay, while supply lasts. So, kung may ina pa nga gusto magbakal, pwede pa mag-agto sa Capitol until nga maubos ro para sa launching ngara. So, nag-ano kamo, ano ba, tawag karan, ginpasugtan lat-a. But the original plan is 1,000, 1,000 ba o 1,500 eamang dong iga-allow? Just for the launching kunta kahapon, 1,000 bags of 50 kilos rice, equal to 5,000 beneficiaries. But I guess hay siyempre, ano, actually mataas don nga crowd kung magsugod tanan. Pero tingin ko, ro iba naga-wait and see, gatan-aw man sanda. Ro iba gid man ta, actually, hay naghambal kami nga kung hindi niyo kaya kahapon, may hinaaga pa man, as long nga may nabilin. Kahapon ngani ro ginatan-aw namon ro crowd hay come and go. Kasi siguro, iba siguro hay casual ba nga nagahapit, maagto sa Kalibo. Not necessarily nga anda gid nga sadyaon. Kasi ngani, again, may issue kita nga ham-at gastusan ko pa pamasahe. That's why, wa gid kami nagpilit nga ro mga maeayo hay mag-adto. Ang gin-explain namon nga, we will be having a separate schedule as we have agreed with the 17 other LGUs nga daeon namon ro bugas sa andang mga banwa. So, hindi na kinahanglan maagto iya para hindi na magasto. Hay duyon ngani nagapanguna, pero iba naton nga mga kasimanwa nga mahambal agi nga ham-at una eang. Oo, dapat mana iya man sa amon nga banwa. So, you wait and see. Oo, it's on the plan, no? Anyhow, kalma eang baea. Duyon ro ginahambal ko kanda. Ag kahapon, I'd like to clarify this as well, Engineer Alexis, nga ro uwa pa ngani nakaagto rito sa Capitol, Iya pa eang sa kon siin mga kanto nagapakalat eagi it saea nga information, and I believe saea gid, no, nga ro bugas mana ngaron hay barato, 20 pesos, kasi mana mga babaho man lang mana ron, ro mga gin-import mana nanda ron nga bulok nga quality it bugas. Ano ro imong mahambae karon? Well, bisan kami man gani, no, wa pa kami kumpleto distribute, may naghambae nga bulok, may naghambae nga, ano, pakaon na kano sa mga sapat. Oo. Again, ro gina-offer nira is, ano, option nyo man lang kung di kamo magbakal, hindi man. Pero gusto ko man ganing i-clarify doon, no, with the, siguro, information kung ham-at naging 20 peso rice imaw. Ro raya nga programa hay, ano, in coordination or in partnership with the national government and the FTI, ro Food Terminal Incorporated, GOCC, imaw ra nga sanda ro ga-facilitate it mga P20 rice nga program. Ro matabo, ro local government unit, ginabakal ro bugas sa NFA in the amount of 33 pesos. Bali, ro value it bugas ngara hay ruyon ta imaw, 33. Ro 33 ngara raya gid ro usual nga kung may mga ginabakal karon nga mga dalagko nga regular price ta imaw from wholesaler, okay? Yeah, so doing a 33, ruyon imaw. Sa 33 ngaron, nagtao it counterpart ro national government, si DA. Ay, nagtao man it counterpart si local government. Kung sin-ong LGU ro gustong magdala it 20 peso rice andang banwa. So, 650 ro ay LGU, 650 ro ay national. Ibig sabihin, 13 pesos ro, 13 pesos ro na less. Oo, ro subsidized, 20 lang ro bilin. So, ro 20 ro ginabaligya sa mga tawo. So, ro atang, so, yun. Oo. Again, ro kwarta ngaron hay, ro nga pangbakal it, ro ginabakal naton it bugas. Raya abi ro kwarta nga ginabakal it palay ni NFA. Nga ideally, hay ana man daw ta technically, ginabaligya gid ana ron. Wa ta libre di karon. So, si NFA, gabaligya ko man sa mga LGU, sa mga DSWD ngara kung may mga ano, wa ron it libre di karon. So, makaron, nagtao it subsidy nga 13, so 20 gid ro value kasi raya ro gusto naton ma-achieve nga affordable ag available ro barato ag quality. Mahambae namon nga quality kasi for the past, like, last cropping season, sa inyo ninyo nga nag-declare ni kita it wa it importation. Yeah. Ag gintaw-an it manpower gid si NFA nga kung pwede, bakod nanda tanan nga local produce iya it atong local farmers. So, sugod sa aton makaron nga mga NFA warehouses are local palay produced by our local farmers. And the only way ra nga ma-dispose para sa in preparation for the next cropping, hay maibaligya man imaw. So that's why, sambilog ra sa strategy nga ro P20 ngara hay magamit ro local palay, ma-mill imaw, ag ibaligya sa tawo para maglibot. Pero para maugan, so gin-subsidize national government ag local, kaya 20 lang. So, do national government, ano ngani ro nagtao it, nag-subsidize? Department of Agriculture. DA and the local government, no? Nga tunga sanda, agud maging 20 na lang, na-less rong 13 pesos sa 33 pesos, no? Ag ro gina-purchase mat-a ngara nga mga palay hay locally produced. Yes, oo. Bukon it import ngani, gin-ban anay ngani ro importation, di ba? Buhay taon. Actually, may extension pa makaron another 2 months, katapuson gid ro dag-on nga hindi mag-import. So, I think we are in the third month ron nga no importation. Ag bulig man gali ra. No, saga pa gid rong may misinterpretation pa gid nga ginabarat kuno rong pagbakal sa mga farmers, agud mabaligya man it barato. So, saga pa gid rong duyon nga interpretation. Ginabakal ninyo sa insaktong presyo. Do, galing may subsidize ro national and the LGU, ngani na-lessen imaw, ag naging 20 pesos na lang. Yeah. Ro pagbakal nga barato sa atong mga farmers, ruyon ro pagbakal mga private traders nga, which is ruyon atong gina-avoid. See? Pero kung iya kamo gabaligya sa NFA, nga sanda ra ro barometer it sakto nga presyo, kasi siyempre napag-aralan kung pila kaya dapat ro costing, pila dapat ro break even. Si NFA ro may pinakamahal. However, I think ro limitation lang is, not all ay may access kay NFA. Medyo iya mo sa Kalibo, ag kung mag-order ka kay NFA nga bakon nga palay hay schedule na, pick up na. So, ro iba hindi kahueat. siyempre, nagadali man, no? Ay, may iba man nga ngani, saganas pa eang pag, ano pa eang, oo. Ag siyempre, may mga traders ta abi kita nga maabtik man nga i-offer ang cash. Oo. So, indi ta ma-avoid ron. Ag indi ko man ma-blame ro mga farmers nga ginbaligya na right away. Kasi basi may mga agreement sanda, pwedeng nahueam ron, nautang ron. But again, raya ro gina-try it work out it aton national government kung aton mga LGUs hay kaya nga sanda lang ma-procure. Kami sa probinsya, we are starting small nga nagbabakal man kami paeay, pero maka-encourage kami nga idto nanda sa NFA ibaligya kasi mataas na ro presyo sa NFA. However, sa NFA abi hay mataas man na ang quality nga gina-require nga dapat sakto ro pag-dry, manami man ro paeay. Kasi ngani, indi gusto ni NFA nga magbalik nga bulok ro bugas kasi bulok abi ro paeay. Kasi may notion abi kita usually nga ro NFA hay bulok ro bugas. Kaya ako di ro bottom line, hamat ga-react ro mga tawo, nga hamat magabaligya kamo it NFA nga 20 peso pa. So, makaron gina-try pa ron nga ibahon, nga dapat ro paeay ngara hay bag-o, ro bugas hay bag-o. Ag samilog pa nga information, no, ro bugas nga ginabaligya namon hay iya gingaling sa Kalibo. Ag bag-o ra nga galing. Actually, in the matter of, like, 5 days nga in preparation sa launching, mahinay ngani ro amon karon output sa pag-utos. Kasi wa pa gaabot ro bugas kasi sige pa ro galing. So bagong-bago. Bag-o gid imaw. Kung may na mga discoloration, hay normal imaw ron kasi ro atong paeay hay naka-stock sa mga warehouses. But that is the process kasi ro pag-stock karon it paeay, good enough for 6 months don. Okay lang karon kasi that is better kaysa mag-stock ka it bugas. Kasi kung mag-stock ka it bugas, mas mataas ang tendency nga masamad ang quality. Tama. Pero ro kahapon abi gin-distribute hay mga bag-o, ag may mga variety kita nga ro color nanda hay bukon it white. May mga amo nga reasons bakit bukon don it white, white. But mahambae ko ngani, mas manami siguro matestingan nanda. Anyway, 10 kilos, pila gid, 200 pesos. 200 pesos? Samitin niyo ba? Oo. I mean, samitin niyo anay bago ko mag-react. We are not competing with the jasmine rice nga tig 50, 45 per kilo, kaputi-puti ag manami. But try niyo lang anay. Indi kita mag-judge nga indi masakit nga pamatian, pero produkto it Aklan ra hay pinaghirapan it atong mga Aklanon farmers. Then ginabaligya pa at 20 nga kabarato, nag-shell out pa ro gobyerno it nga counterpart. And then, ruyon ba ro reaction? But again, you know, we cannot please everybody. Dati gid mat abi, no? And duyon do gusto naton nga ipaintindi sa aton nga mga kasimanwa. Even I myself before, ro akon nga interpretation, pag bukot maputi rong bugas, bulok, no? Ag daya nga iya eon ako sa Kalibo, no, may paeayan eon ro akon nga father-in-law, naga-harvest kami, ag nagapagaling kami, ag kami gid ang among ginakonsumo, ag di ko nakita namon nga, nakita ko nga bukot maputi ra among bugas, pero manami. Dahil sarili namon nga harvest, sarili namong pagaling, no, kami man nagabuead, ag kami man ang naga-consume, no? So, mas manami, bukon ta gali makon it daya nga basihan, no, rong kaputi it bugas, para hambaeon mo nga manami o bukon. Hay nag-enjoy kami for, iya eon ako sa Kalibo for more than 10 years, hay duyon gid lang amon nga bugas man permi, bukon mat maputi, may mapuea ngani man haeos, no? Pero mas mananam imaw compare sa mga commercial rice ngaron nga mga mamahaeon. No, so duyon baea rong kabay pa nga maintindihan it aton nga mga kasimanwa rong saea nga interpretation nga kung bukot maputi rong bugas hay pangit eon dayon. May ginatawag ngani kitang gaon, di ba? Mas mapuea pa ngani ron? Yes, oo, oo. Ag mas specific sa mga bugas nga among gina-distribute makaron, hay, siyempre, iba-iba ro variety. Indi namon ro makontrol nga kung ro batch nga ro maputi, ro sunod hay, ano, nga medyo yellow-yellow. Kasi ngani hay depende ra sa binhi nga gingamit. Again, among gina-promote is ro mga local produce it ato nga mga local farmers. And we hope nga, ano, nga maintindihan it tanan nga pwedeng mag-iba-iba ron. Pero ro ma-assure namon hay bag-o sandang galing. Ayun. Oo. Ro bag-ong galing. Ro na-experience ko man ngani karon, Engineer Alexis, before gid, this is a true to life story, no? Nga dati, indi ako makomporme pagpagaling, no, nga mapuea-puea. May una mat nga same variety man lang pagpagaling namon, mas amat maputi ta makon daya, same variety man lang. Gali, sa galingan man, depende kung gusto mo gid nga mas may technicalities abi, no? Mas makinis, no, rong paggaling, o may una man ngani nga galingan nga palyado nga abo pampasi, no? So, depende, but the quality itself, no, basta harvested iya, bag-ong galing, kampiyon ta ron. Yes, oh. Imagine, barato pa. So, yes, tiin ka pa. 10 kilos, 200 pesos. Kita mo kung maano kabahoe nga bagay nga makabulig katon ron adlaw-adlaw, no? So, ano rong next plan? May today pa, may nabinlan pa, and ro plano? Well, oo. Oo. May nabilin pa, and then may pa gid sa ro, sabi ko, ang usual nga question ay, pwede ba kadto sa nakabuok, bukon man sina senior citizen, bukon man sina duyon, oo. Kasi sa amon nga mga banner nga mga information ay, we are giving priority sa atong mga senior citizens, PWD, ag gina-highlight namon dikato ro minimum wage earners. Ag single mother. O, ag single mother, ro sa sweldo hay mga sa maisot nga. Ag basically because ro purpose hay, naka-ano gid man kanda, kasi na, siyempre sangkil ngani ro income, pamahal nga bugas. So, focus karon kanda. However, because indi man naton mapilit tanan, so, mga magbakal, so, may na gid kailangan mabilin. So, that's why, ro tawag ta makaon, rice for all. Mao. Pero with the emphasis lang nga kung mga PWD kamo o senior or low, minimum wage earners, kamo ro tawo at play, it priority. Well, fair enough, no? Oo, dahil sanda ro mas nagakinahanglan. Oo. That's why nga, technically, basically, open imaw to all. Basta may available lang kita nga stock. Ag kung senior kamo, taw-an gid kamo pribilehiyo nga kamo ro unahon, ag taw-an priority. So, open na imaw. Okay. And with regard sa mga succeeding schedule, ginbato-bato namon, no, ro mga municipal mayors, and right now, actually, as bisan even kahapon hay sige ra abot it confirmation sa anang schedule of distribution. So, ro gintao namon nga allocations pa sa kada mga LGUs hay 500 bags o approximately 2,500 ron ka putos of 10 kilos. So, again, limitado man lang gid ra. Aside ko man nga indi man naton gid ma-provide ro kabilugan nga need kasi kung maghambal ka nga everyday may 5 kilo ka, pero imong sambugan ang kinahanglan hay abo. But because, ano, sa introductory abi ra, as explained yesterday by Secretary Guevarra of Department of Agriculture, and kung nababatian ninyo ro mga pronouncements it national government, they are really planning nga in the future hay basi maging, ano ra, may sustainability imaw. Basi ma-provide ro national government nga, indi ko mahambal for now kung ano gid ro final plan. Pero may gina-mention abi sanda nga basi wa eon it required nga counterpart from LGU next year. Ibig sabihin hay, shoulder na it national tanan. Magiging, yes, national tanan, and magiging available gid imaw as long nga may bugas. Kung ibig sabihin ro 20 nga ra hay, basi unaon gid imaw o ag ginatan-aw na nga every harvest season sa locality hay may available eon dayon man. Yes, oo. Para may access kita. Kasi raya ro problema eh. Kung dati, abi hay nakikita naton makabakal kita it NFA rice sa mga tindahan, di ba naduea ron? So, makaron, gina-try nanda nga basi maibalik, i-stick nanda sa 20 peso nga price. That is not 100% sure pa, but this is something that they are trying to work out now. And I think kung maka-launching ra P20 hay testing ra if makagat sa mga tao or if effective imaw. Kasi raya man lang daw sa bilog nga nakita naton, no, nga ways nga bukon niya puro dole out, puro niya tinao, para ma-feel gid naton nga, siyempre, ginabakal ta ron eh, may value, at the same time, may sa national government, so sustainability ron nga, para sige ro pamakat NFA. Kasi kung puro ra tao, hay kita man ro karuoy, nga paano lang ro pagbakal sa mga rice farmers sa ilang palay. So, depende man kita sa budget, sa ano man. Pero kung una ro eon nga revolving fund nga sige it imong pamakat palay sa mga farmers, then mabahoe imong bulig. Oo, ay kaya man siguro ron ma-sustain it national government, no? Ay sustain ini nanda rong bilyones nga gina-corrupt man lang sa flood control kato. Correct. May, oo, mga, imagine kung ghost project ngani, kung ginpundot ato sa agriculture, no? Ag maging consistent na ron daya kara nga proyekto. Imagine kung dato nga pondo hay sanda gapakatanan nga para it farmers at a price nga mataas. That's perfect, di ba? Yeah, ay, dati matuod. Na-mention mo ngani, Engineer Alexis, nga dati may NFA rice sa mga merkado, no? Kon wa kita gakasaea, mga nasa 27 pesos kato rong kilo. Hay, sa ngaean baga nga competition, no? May mga nagasamad kato sa quality it NFA ngani ra iba hay wa ginasapaka, no? Ro mga poorest among the poor eang gid rong nagabakae, ag commercial rice man ta ro ginabakae gid it iba, ginaagyan-agyan eang kato rong mga NFA booth, no? Pero diin ngani, sa ngaean it competition, no, may mga nagapaguwa it information nga bulok duyon klaseng bugas, pang-ayam man lang ron, pang-sapat man lang don. Ag kato mat abi matuod hay ga-import gid abi, no, ag mabuhay na-stock rong bugas, ngani may mga supit eon dayon pagdinaea sa merkado. Hay makaray iba eot rong process it Department of Agriculture. Diretsa sa local farmers, no, sa aton nga NFA, ag sa paggaling, ag sa pagputos, ag sa pag-ready sa market. So, duyon ana ka-fresh rong process. Oh, tama gid ron, no? Ag kon makaron, if ma-notice ninyo hay, amo gid ang gina-master list rong gabakae. Bukon it basta nga nagtao't bayad ag nagwa. Kasi gina-try namon nga to come up with a system nga ro rayang nagbakae ngara, hay sanda man ro may privilege nga on the next selling, hay dapat makita namon kon nagbakae sanda uman. Kasi supposedly sa program hay 10 kilos per person per month. Ngani dikaron ninyo sa inyo nga study dayon kung effective rong project hay nagbalik sanda to purchase again. Yeah, and gina-prepare namon among ro LGU, ro probinsya especially nga to come up with a system later on nga kung makita namon nga effective imaw, then maybe we can come up with a, like, kung may ano na, may QR code na imaw nga ro tawo ngara, hay sa sunod, pwede na magamit katong system nga kung magbakae imaw nga ma-tap ta imaw or, oo, i-scan na lang. So, dapat ganon na atong thinking makaron, advance na kita para ag ro gina-propose ngani, the possible other services hay through that system na lang nga at least makita nga, oh, hara kamo, may mga bugas kamo, or kung maabot man ro calamity hay at least mataw-an man. O iba pa gid ro registered farmer, daya abi more on sa consumer side. Makita naton kung ano pa ro kinahanglan it mga tawo in relation sa food. Yes. Ay, what if, Engineer Alexis, in the event na idaea eon imaw sa mga LGUs, no, sa mga kabanwahanan, and rong LGU ngato, in the event lang, no, ay wa it capacity nga magtao it anda nga counterpart? Okay. Initially, when this was presented to us, hay dapat gid man gin-present sa all LGUs. Pero it was presented middle of the year. So, wa gid man it mga counterpart sa mga LGUs para to accept the P20. Because si Governor Joe Eniang ro naglakas-loob nga mag-request it supplemental for 2025. I'm speaking of this year. So, that's why medyo na-delay man kami kasi ginhueat gid namon nga maaprubahan ro 650 ngaron per kilo nga counterpart. And kat aprubahan eon ag available eon ro aton nga counterpart, saka pa lang available ro bugas. Again, makita naton may proseso, may sistema. Now, tag-iya eon kamon ro rayang project nga nag-launch ngani kami. Gin-try namon ron nga pag-roll out ro quantity ngato nga gusto namong ibaligya, nga supposedly should be led by the province kasi kami ro nag-counterpart. Nakita namon nga mas effective ta siguro makon ra Gov. Kung actually si Gov man ngani ro nag-istorya kaming daywa nga kung paano to madaya ra sa maeayo kung kita pa ro maobra, ayawan ta kami, magwa tana ro Office of Agriculture, NFA, ro tanda gabaligya it bugas. Although, siyempre, trabaho man namon, no? But basi makon, indi naton maabot ro tanan kung magsalig kita sa atong mga sarili nga kami ro gabinaligya, ag indi man pwedeng iyan sa Capitol. So, nag-decide kami to open the selling sa mga LGUs if we request LGUs nga sanda ro magbaligya in behalf of the province. So that's why ginabato-bato ko ro mga mayors, makaron gina-explain ko kanda nga for this 2025, gina-offer ni Governor Joem Miraflores nga wa sanda it equity kasi ro equity is paid by the provincial government. Okay. That's why ro 500 kilos ngaron nga ginadala ko sa mga LGUs is already subsidized na. Okay. Ro help nga ginapangayo namon sa mga LGU is you help us sell, manpower sell, or repack sell, and even identify ro mga prioritized nga beneficiaries. Okay. Kung sanda mismo may master list sa mga senior, ag unahon, anda nga strategy. And then we will just be there to help them. Engineer Alexis, nga ipatawag ro imo nga mga municipal agriculturist, no? Para mapabulig sa mga LGU sa manpower para ma-distribute sa andang mga banwa. Actually, aware ro mga LGUs. That's why as early as now, I think 80% it hay nga LGU nag-commit ag nagtao ta schedule. It's a matter of time nga maumpisahan namon. Okay, so i-announce naton dun, no? Pag may schedule eon, every municipality iya sa probinsya it Aklan. Engineer Alexis, thank you so much for your time. Basi may imo pang gustong ipaabot? Well, gapasalamat man ako sa opportunity. I know there, abo gid nga question, abo pa nga doubts, but I think normal ron sa aton nga proseso, especially sa mga programa it government. But we are always here to listen to you, and then we are here to respond. Ag sa tanan nga iya malapit sa Kalibo, ginabilin ta kami sa Capitol. Kung gusto niyo magbakal ag masamitan, hay try niyo lang. And then, sa mga malalayo nga banwa, hulat-hulat lang, we will go there, we will visit your areas, ag madala kami it P20 rice. Ag pangamuyoon naton nga maging consistent na ito, no, from the national down to our provincial government. Oo. Nga mapondohan na it solely by the national na wa ot counterpart daton nga probinsya, ag maging available na siya sa mga merkado publiko sa tanan nga mga kabanwahanan sa probinsya it Aklan. Yes. We want that. Thank you so much, Engineer Alexis Apolonio, for your time, and you have a great day ahead. Thank you. Thank you. Nabatian naton ro aton nga provincial agriculturist, Engineer Alexis Apolonio. Alas 7:30 na, hasta na kita dika raya sa aton nga pagpanerbisyo publiko makaron nga adlaw karon Miyerkules. Hinaga magahilibati uman kita. Ag saeamat gid sa inyo kara nga pagtutok. Ag padayon eang rong pagpamati. Magasunod ro aton nga mga musical program. Ag dugang pa nga mga public affairs program iya sa Energy FM Kalibo. Sa kabilugan nga puwersa, Energy FM Kalibo, nagahatod balita halin sa field, kasimanwang Vanessa Paderes. Akon nga partner tech, Chief Noriel Pastrana. Sa overall supervision it amon kara nga CEO and the KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apol Zaraspe III. Ako man si kasimanwang Joefel Perucho Magpusaw it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan. Prangkahan. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family.